tātou ma tātou le songa e mo tātou whaatia le ofa mana le leo le tua ia nana tau singa mana pui ngana soi fumo tātou ola ia o tātou whiangai mai foi sa walinga o neva yasu ia meso nei Sapati fo ina mai le tua ia te tātou whaatia le leo le tua tātou iai nei Sapati lo na lofa te whire le nganga nei tai au Faapitoa tu lava e le sua te tai au e mai se ia ofisa o komite au tātou Malumalu ia whamālore tau whamālore whaatotoa whamālore tu e pere foi ia watu lama o Malumalu le tua whapei o na tātou nganu e ai e ngā te lea ia o lolo tātou Malumalu e no fua te mtanga Malumalu e fio tātou Malumalu ia e mai se ia lau whengu Paia le tua tofia le tua i le te whama le te wha o lo tui mtangi olo watu te mwhaiva Malumalu le tua whamālo whaafutai e lofo le tua tātou i aile nei Sapati e ngā te lea lolo tātou Malumalu e au talvou alo manai whanau whaafile Faapitoa tu nei tai au e lofo le tua e mai se fōi whaafonga tāpoi mai mo mai ia o so se Samoa ia so se tangata o sa ili le tua o lo mau mai o nei Sauniga i lunga o penga whatailani whaapei o tātou whenga iai i nei teimi o leo langa o tātou iai e whangia le tua whaamia le tua i leo whaafonga ma tātou whaalong whaatasi ala le whionga le tua e ala tātou su whaatasi i le sona nei tai au Sauniga tātou tānu o mātou tamai o le langi mātou Viia ma whaaftaia oero mātou tu e rua lofa Malumalu le soifua manuia na e fo ina e lau whanau a mātou savadia mai foi savalinga o neva yaso to whafo i pongi sao vai atu le netaya wa e fo ina le ola fau e mese la sofo i le soifua o mātou ola mātou i le netaya au la mātou tapo inga o le atu le mano lau fio a fio ma le netaya au fi ngalo o mātou loto a mātou fia ngai ma susuina lau fionga e ala mai le sona e awa o ai ate mātou i le mātou maua le poto i la wami o tonu mai se o fi au mai lau fio whangai pere soi fumo na mātou ora whalenga mātou mōna mālosi mātou tutu mau i pei a te oe o mātou whaataitali atu ai tai au ma le aso e te a fio mai ai whaamanuia lau fionga whaamanuia e whaafonga lau whanau tāpua i nei taia ia mai se lau me whinga luenga tula i nei taia ia whaupenga ina ia upenga mane langi whaatule ne mano lau fio a wala mātou su e whaatasi e ala lau fionga nei taia au mātou tu le atua whaamia mai pai mai nei taia lo soa whai sua mātou ole malau toine amen Vaotuua tātou le sona tau nei Sila wale e soto sa whai tātou whai tau ar whai upu sumatou whai Vaotuua tātou le sona tau nei whaperon whai tau ina e whai foi le toto mo whai longa ia te o toi whale tau te iai o te vai atu fo i le toto ona o te sopo ai lea ia te o tou e leo o fo ia te o tou le mala e whano ai pe a o whaia le nuu ai kupito ole tusi le sa whai tau tuswhaita no iai le atoanga ole tala man me sa tupu ole toi mala na mai le tua ia ai kupito whaalia ai le aho o le tua e whaalia ai le moni ma whaamaoni o le tua i ana forfolanga o le mala le sa mai ai kupito na whaatono e le tua mose whaatono to ina so haelu e tau atu ma whaamala matu i a inga umo o so haelu tono e kupito e whasi le maa moe la inga a olona toto e a mai lona toto e vali ai le la au whaalama ma po e lua o fai to o la tau whale a ona saule agelu e mai le mala a vai atu i le la au whaalama ma po e lua ua vali le toto o le aso sopo le agelu le mafu e nei eire e upu paseka o le pass over po sopo ane o le mala i lungo o fai to o whale uma ua vali la au whaalama i le toto ma po e lua o le whai toa o le whale. E whapena, whapei ona iai ona pō e kupito.
no po iso ha elu, le nu o le tua, e whaapena fo i ona po nei. Le teimu e soi fumo tātua o lai. Lo iai le pass over le atua, wa iai le mala o lo sau. E mana o ai le atua, pe whaamata e mo mai lo fale ma lo fale, wa uma ona vali ina, e ala i le toto o fai ma fai longa. E ma fai ai, nai loa ai e le atua, le fale o le tangata o le atua. Le fai ma fai longa, o le fale, pe iso la elu a ele valia, po o lona fale, ma la falava i le toto, e oti le na fale, e oti le na ainga. E le fai na fai tawina e le atua. E whapena fi au mo tātou le tau nei. Mai le lau tua tātou fi au tau nei. E pāseka lo fale, ona o le toto. Lono winga, e pass over lo fale, ona o le toto. Whenga tuai, sa fai, ma fai longa o le toto manu. A o whenga fo, e fai ma fai longa, le toto Iesu Keriso. Vaenga mua le tātou, le sona tau nei. Nā e fai loa atu i tātou, si sila man tātou mai mo mai. O le fai longa o le toto. Whenga tuai, sa fai toto manu fai longa. Whenga fo, o fai le toto Iesu Keriso, o le ato le maa moe le nfasia. E fai ma fai longa, i le whenga fo. Whafonga le whionga le tua tusi e peru tau po iwa no whau pasuana lua. O na ulu whaatasi lava lea o ia i tonu o le mea Paia, e le ma le toto oti matamai povi a o lona lava toto. Wana mau ai le tongi ola e whaavau mo i tātou. Whaftai le tua. E le o toto manu wa tongi ola i tātou. A o tongi olina tātou e ala le toto o Iesu Keriso. E le o toa whaelonga ina tātou le toto o manu. A o le toto o Iesu Keriso. Whafonga la. Na whionga le tua. Pe teru mo pe teru tau poe. Mo mua whai kusuman valu sumaniwa. A moso teme te whai tau iai e feso mo mua whai upe fitu. Whamatana nei le tau o le toto o Iesu. E leo se toto oti matamai povi. E leo se toto manu. A o le toto Iesu. Wa fai ma pass over. Ma fai longa lo fale. Ma lo fale. Pe a o sau le mana o le oti. Wa tu fai na le tua. I lungo al funga le ele. O le toto o Iesu Keriso. Le toto Iesu. Na tongi o lai o e maa. O le toto Iesu. Wa mai e fa mangaloina o le ngasala e pero iwa fa kurusuman lua. Ma te ilusman ono fa kurusuman vanu. O le toto Iesu wa tātou sa loto ai e ulu atu le mea sini no Paia. E pero sifuru fa kurusuman iwa. Wa mai e sa o tonga ia te tātou. E ala le toto Iesu Keriso. Wa fai e le toto o Iesu mo fai longa i lo fale mo tātou fale. E pass over ai pe sopo ai le angelu e sau e amai loti. E pero sifuru fa kurusuman iwa. Pe ni a wha o tau le siri o le mamafo le tau i e tau inai. Leo soni le alo le atua. Ma ua tau le pa i eina e ia le toto le whengainga. Na wha pa ina ai o ia. Ma ua upuleanga i le anganga o le alofa tu noa. O le toto Iesu. O le toto le whengainga. Le whengainga na wha pa i eina ai o e maa. E ala i kale wario. Tangu ai wha mai whamtanga tuspaia. Pe a wha o tau. Pe a wha o tau. E sili o ma mawha le taui. E tau te taui nai. Leo a soli le alo le atua. O lele wingo le mea. Wha fonga le whionga le atua. E skelo tau pe lusumana lua wha ku lusumana ono. O lātou li liu ese o lātou mata i o Sapati,
ma ua solia au e i lātou. Rono winga, o le tangata solia le alo, e solia le Sapati, wa ia solia le alo le atua. Aisia, o le alo le atua lea, o le na maleu e mai le toto lea, o lo toto le whenga fou, e whaapa ia i nai tātou, rono winga. O lo tau sio Sapati, whailonga le atua, e whaamaoni ai, o le toto Yesu Keriso, na whaapa ia i nai o e mao, e ala ia Yesu Keriso. O whangala e skeru tau po los furu wheo kusuman lua ma los furu, na o wat fo ia te la tau o Sapati, e whai fo e whai ma whailonga ia te au mai la tau, ia lātou loa ai, o au o Iova le whaapaina i lātou. Pulos fulu i o tau whaapaina fo i o Sapati e whai fo i ma whailonga i a tia o ma oto. I o tau loa ai, e oto, o au lava o Iova lo o tau atua. Lono winga. O le tau o le Sapati o le atua, o le whailonga le atua. Fa mele fio ngale atua. Ia i loa i auto. Wa o Iova le whaapa ia ina auto. Whaapa ina la. E whaapa ina le toto o Yesu Keriso. O le whaamao ninga na. E ala le Sapati o le atua. E whaato auto ina le whaapa ia ina o le tangata. Le ngata idea. O le Sapati o le atua. Le whailonga le atua. Mai le atua. Ia i loa i auto. O au o Iova. Lo o tau atua. Whalinga tau koe fitu koe lua maritolu. Na au lo fo ile tasi angelu ua uiane ile mea rua e ile la. Ua ia te ia le whamau whailonga le atua soifua. Ua langa ia ma le leo tele ia angelu e tō whaa. Na tui nātu ia te ila tō ia whaleanga le whanua ma le sami. O whape atu. Aua tō te whaleanga le whanua po le sami. Pora au, se ia mātou whaamau whailunga ina, au nalo tātua tua i o la tau maunu. Taru ai o le Sapati, o le whailonga le atua, e whaamauni ai le whaapai eine tātou, e ana le toto o Yesu Keriso, ma le whionga le atua. O le whaamau whailonga le atua, e whaamau whailonga ai ana au na tangata o le atua, i o la tau maunu. Pa fo la fionga le tua tu e so tu tau pulis furu. Fu suma tas fa mai ia e mana tua le aso Sapati fa pa ina. O le fa mo fa longa le tua. E fa longa ai ma unu. Ile fa longa le tua o lona Sapati. Ina ia atu toa o le fa pa ina tanga to le tua. E ala le toto o Yesu Keriso. O le na maniu mo tato. Whafonga le fionga le atua. Le taua o le whamau whailonga le atua. Le so o lo alu le whiau o le whailonga le atua o le Sapati. Ina ia mawhai o nei loa tangata uma o le tausinga o le Sapati. E o whaatasi ma le toto Yesu Keriso le whaapa ia ina ai tātou. Na maine le atua. O le ngaluenga le ngapaia, o lo whaia le so, a veifi au o le whamau whailonga le atua, po le Sapati o whailonga le atua, si Sila le whionga le atua, si e feso tau mumua suma tonu suma wha. E iai fo'i o tau ia te ia. Ina ua o tau whaalongolongo i le upu o le mea moni, o le tala le leilea o lo tātou o le tanga. O tau whaatua tua ia te ia, whaatua tua ia Yesu. Toto le whengainga. Ona whaamau whailonga ina i lea o tau ele nganga Paia. O lena whora ina mai. O le whaamaoni o ia o lo tātou tofi. Se ia i u ina whaolaina e ua whaatauina lea. Whaatauina le toto o Yesu Keriso. Ina ia Viia lona mai. O le whamau whailonga la le atua, le so, o lo anu au o le whamau whailonga. Au tatu, au anua mai le ngapai o le atua, o le ngapai ia, na te whamau wina
le whaamau whai longa le atua. I le whanau le atua po o tangata le atua, po o auna le atua, whapeo tau o tusi o whalinga. E wheso tau po whawha po tosi furu awa whoi tau te whaati ngā le ngā Paia o le atua. Aisea e, mua vau mai apostolo, awa le whaati ngā i le ngā Paia o le atua. Aisea, le ngā Paia, o lo o i e whaia na ngaruenga, o le whaamau whaelonga ina, o le whanau o le atua, i le whaelonga le atua, o lona Sapati. Mai ua whaamau whaelonga ina, ai o tō ia te ia, se ia o i le aso, e whaola ina ai, se mistatu amen. E pēro se furu whau polosu mane iwa, mai pe a wha o tō le siri o le mamafa, o le tau e tau ina ai le wasori le alo le atua, ma ua tau le pai ina le toto le whengainga na whaapa ina ai, o ia, ma ua upuleanga i le anganga o le alofa tūnoa. Le aso, o lo whairanga ruenga le anga Paia i tangata oma. O lo sa ili le atua, ma whaalonga le whiau o le tana le lei, whaalonga le whiau o le atua, ina ia Sauniga tangata, mo le fio mai Yesu, o lo whairanga ruenga le anga Paia, a me le fio nga le atua. Ma upuleanga i le anganga o le alofa tūnoa le atua. Aua tau te upuleanga le anganga le alofa tūnoa le atua. Aua tau te whaati ngā le anga Paia o le atua sia, le anga Paia, na te whairanga ruenga o le whaamau wina, o le whaamau whailonga le atua, i lana whanau. Tangata ua whaolaina, mautinoa le mea lea. O tangata ua whaolaina, o tangata ua iai whailonga o le toto, i o lato soifuanga mo lato ulanga. O tangata ua iai le toto o lato ni ina Yesu Kiriso, e vea maali inu whaola i o lato ulanga. O ia ti lato le toto o Yesu Kiriso le toto le whengainga, le ngata e whaima whailonga a o le whengainga, i soifu mo tato ora. Sapati o le atua, le aso non fito vai aso, le whailonga le atua. E ilo ai lana whanau. E ilo ai le atua le atapo ai ai. Ma le ngā Paia o le atua, na te whaamawina le whaamau whailonga le atua, o lona Sapati. Whaafonga ia Yesu tusi ana ta au pasifuru, lua sumalvanu. O te avatu fo i le ola e whaavau ia te lato, lato te le whano lava e o i le whaavau. E le mawhai lava i se tasi o na whao ia te lato, ai lo lima. O i tangata ia, o tangata ua mawhai o na whailonga ina i lato e le toto o Yesu Kiriso. Lato o iai le whailonga le atua o luna Sapati. O i lato o uma na whaamauina e le ngā Paia le whaamau whailonga le atua. E mautinoa, e ola le soifuanga ne, wa i lato whaamauimoe i le ola e whaamavau pe a fio mai Yesu. Vanga lua o tatu le sona tau nei, o le whaitoa o tau whale. O le whaitoa o tau whale. Whaafona tusi kenese mtau po lusuma valu fa lusuma fitu. Ua fefe ai o ia, ua whaapea, o le mea matau tia lava le nei. E lese mea ese le nei, na o le whale lava o le atua, o le whaitotoa lava le nei o le langi. Ina wanu ese mai a kopo, ma moe lau le ele lea, na la ifo whapeifo, oi au e, o le mea ese le nei, na o le whale lava o le atua, o le whaitotoa lava le nei o le langi, la le wingo le mea, whaafonga la fionga le atua, mo mua timo te tolu whau sumani lima. Ai a whaitua i atu, ia eilo ai lau a mio e tau i le whale o le atua. O le kale sia lea le atua soifua, o le poutou fo i lea, ma le lango o le upumoni. Kolose mo whai upolo sumani wha,
O te oli nei mea o te tinga ai ona o tau. O te whaatoa fo i lo tino. O mea watutoa e popo ngao ke miso. Ona o lona tino. O le kalesia lea. Vai ngulua tātou le sona o le whai toa. O tō whale. E kalesia o le whale o le tua. E kalesia o le whaitoa o le langi. E kalesia o le poutu ma le langolango o le kumoni. E kalesia o le tino ke wiso. O le tāua le na. O le kalesia le atua. O lo iai le kumoni. Le kalesia le atua le whale o le atua. O le whaitoa o le langi. O le poutu ma le langolango o le kumoni. O le tino ke wiso tāua na o le kalesia le atua. Le whaitoa lea. Lea na o le atua. E vali e lo whale. Le lau whaalava. Ma pou e lua. Le whaitoa o le whale. Le whale o le ata o le kalesia. Le whale le ata o oe tō tasi ma o tō tasi. Pe whaamata ua vali le whaitoa o lo whale. I le toto o Yesu Keriso. Ona sopo loa ai lea o le mala o le oti. E o mai a te tātou. Ma fua lea. E o sufai mai tātou i sātani. E mana o sātani. E te aru ese ma le whale o le atua. E mana o sātani. E te aru ese ma le whaitoa o le langi. E mana o sātani. Awane a ve o se tasi. O le kalesia le atua. O le poutu ma lango lo kumoni. E mana o sātani. Awane i whaitauina oe. O oe tu tino ke wiso. Aisea. O le kalesia le atua. Wa atoa iai lo kumoni le atua. E si tia ma Sauniga i le tae au ma le ase whima Yesu. E leo te mau. Vanga toro tātou le sona tau nei. Ma mulo tātou le sona. O le la au whaalava i lunga ma pou e lua o le whaitoa o le whale. Dale winga o ia mea. O Yesu le kumoni. O le la au whaalava le na. Io ane su whaafa upe ono. Io ane su fitu mar fitu. O le awhionga ale atua lo kumoni. O le si poulo na mua muone na. O le si poulo na lua le whai. Tu la fono ale atua. Salamo se lau suiva, se lau whaalua. O le ata o le awhionga ale atua, mare tu la fono ale atua. O pou i o le whai. Ma le lau whaalama le ato Yesu. Aisia, le anga o le awhionga le atua, ma le tulafono le atua. La te langolongo ina Yesu ke wiso le kumoni. Ma si tia Yesu. Ma whaatala ina tala anga o Yesu ke wiso. Le na uina mai, ma mai lona toto. Ina ia whailonga ai lo fale ma lo fale. Ia sopolo ai. Pe sopo ai, pe paseka ai lo ainga. Ia awane yo o mai a te tātou le oti. Whamata ua vali lo whale le toto i Yesu Keriso. Wa iai Yesu ia te oi. Wa iai la whionga le atua ia te oi. Wa iai le tula fono le atua. Vaenga tā ua i loa ai le kalesia le atua. Vaenga fo ia. E toru e te tau na iai te tonu o le tangata o le atua. Mua Yesu i tonu o le tangata o le atua. Ia Yesu i tonu o le tangata o le atua. Le toto Yesu Keriso. Le whai ma whai loka. E Sila tuso karatia ta upe lua whai upe lua sifuru. Io ane mo mua whai kusuma le lua. E whia se tonu whai kusuma le tonu. A suma le ono ma suma le fitu. Le ata o Yesu. I tonu o le tangata o le atua. Rona lua, le whionga le atua i tonu o tangata o le atua. O petero mo mua whai kusuma le tonu. Le whionga le atua na te whanau fo wina tangata. E le sangata e whanau wafo e whanau mai tonu. Ai sea whanau mai tonu. Langa lai tonu le whionga le atua. Luti mo te tonu whai kusuma lono. Le whionga le atua e a ia tangata e whaapoto e tangata o le atua. Ai sea ma whai ai na whaapoto ma o ai tangata.
la ngalai te tonu le fionga le atua te ngata o le atua salama se lau sumana iwa koe uku sumana tasi mai o teu lo loto lau fionga ina nei o wanga sala ia te oe ai sai lo te ngata le anga sala la ngalai teu lo na loto le fionga le atua la fionga le atua le te tonu o te ngata tu la fono le atua i tonu o te ngata o le atua e pero e valu fe upasfuru o lo tonu ia te tātou lan tu la fono tu ele tu na tu la fono i o tātou ma faufau ma tusi i o tātou loto tu la fono le atua le tu la fono le atua le tonu ia te tātou salamo se la fast food fe upoe e valu fe mai le atuae o te fie faino fi ngano o lo tonu ia te o lau tu la fono a se fie fi ngano le atua la ngalai tu tonu i le tangata le tu la fono le atua. A fai le tonu e tu la fono le atua. Ke le fifi fai fingano le atua. A taruai o tātou tangata o le atua. Kau ke fie fai le fingano le atua. La ngalai tonu ia te tātou le tu la fono le atua. Ma leo tu tātou le sona tau ne. E paseka lo fale ona o le toto. Rominga e pasioa le oti a te tato, pa e le toto iskeriso, o le na maliu, a whalanga au i Kalavario, ina i e ola mo ola, se te wa ai ane lo fale, le fale le ato le kalesia, pe whamata, ua mali le toto o Yesu Iso. Lo si ati ane lo ainga, si ati ane o ta maha tina, tato uma taito o tasi, pe whamata o wali lo fale ma lo fale. Nei sau le oti. Le paseka le atua. Ma maua i tato. O tato whata mala i lungo le ala. Pa mele o tua tato le sona taune. E paseka lo fale. Ona o le toto. Le toto Yesu. Na maliu mo oima. I lungo Kalavario. Na tātou tau. Lo mātou ta mai o le langi. Whaafitai le tu e lau fionga. Whaafitai le no mātou mo. E mawhaina mātou whaalomo ai lau fionga. A mo pere tō fia maalie ma le file e mulumo nei funga le ele. O nei fo ia manoa o whaina mātou maua le rie. E mawhaina paia tō lau fingalo ma lau fea. E finga ngana mo loto la ufana. Ta pena I pea o matu tangata mo matu ai. Le tai au mo le ase o tia fiu mai ai. Le atua talo nei tai au. Ia sausawina o matu fale lo toto pa ia. E fai ma fai lo. Ia aua na ia fea ai le mala o la sao. Taimi o matu ia tenu ala ufamasino. Ia aua na I pasiloa mai matu. Mātou talo whamanuia le whaafonga o tangata. La tō umolo sa ilia te oimolo whina. Sili o na tāpenene mātou. Le nātai o lea se te whina. Whaaftailo whaafonga mai. Whaaftailo pai mai ne taia. Whaamene mātou umolo sua whaiso. Mātou umolo wala o tuene. Amen.
tātou taulaga o sifuai. Pe whaua tangata o mea le atua. A o tō whaua o mea. A o tō whai mai. Nia ea o mea o mātou whaua. O tō whaua mea sifuai aia o tō mea atoa mataulaga. O matua whawhanoina o tō ora no umalau. Au o tō whaua o mea.
Nga mai mea so e au tu mea umalawa i le whale tu ai mea. Ina iai mea ai lo whale. Ma iau tofu mai ai a tau i le nei mea. O wheta lai mai ai o mo au. Pe o te le tō pune le langi mo o tō. Ma sa atu manuia mo o tō. Ina se ia sili o te le. Matou tamai o le langi whaafitai tene lava le atua i lo wolofa mo le nei. O lo wolofa sa e whamanuia ai i o tangata i le nei vai aso. Le nei tai au matou tui whaafo i atu le li ia o le tupi o le whengainga. E meiso lo matou wolofa e whaatino atu i ati oiro matou tua. Ia matou surua i Taulaga le nei tai au whaafitai le atu i au whaamianga. Sa e whamanuia mai iana ese mga wenga sa whenga iai lo ai. Ai mātou taro le tu nei te ao lofa le ni ia se e whapa ia ma whamanuia. Mātou taro e wāle whaongaina mo lau fi au ma lau ngāwenga. Whamanuia nei mātou tangata sa mawhaina la foina o se fuai ma Taulaga nei tai ao. Whaatino ia te mātou a folfolanga. Pe mātou tofu atu ia te oe te le tōpune la. Saa mai o manuia ia te mātou. Whamia ina lau whanau mo tangata le ni. Lusoro lātou lofa o mātou whaatino ina nei taia. I lumo lau fio. Ta lia i mātou whamia ina i mātou le ni. Lo soa whai sua mātou wole ma au toine. Amen. Pele o Yesu Kiriso lo tātou li whaola. O te whiwhia ili nei tāo fō o Sapati o le atua e whaatalofa. Mao whoro whatu fō i le tātou mluenga le kāresia sfitu sa moto o tasi i le lalolangi atua. Marifua mai e whaangwara nei lau sunga le teitai au au le tātou mluenga Master Will Papo. Whaitua i atiana. Ia i tainane fō i le loroa lau whinga luenga le atua lo tala whaauto. I le tu ma le tu te whao ma luenga sa moto o tasi. Tau tua mpuno wa iai mo le atua ma na luenga. Ta po inga te mama tua tina lau te lavo o lava iaro ma whanau. Whamaroso i whomunia, whaataro whatu. I le nei tai au, le tātou Sauniga neo launga. I le nei Sapati le mania ni lofo le atua manatu. O lo manuia le tātou ma luenga i ona hawa te tele. Mai lawa i tamam, tina mātua, lau te lavo o lava i alo ma whanau. Whaifo e niso la tātou maruenga, o e sa tātou militino whatasi, au wa tātou leto e ngā nue, ia ua fo i la tātou maruenga ono ni mafuanga le maalufia, au maua la manue te whaafonga mai ai, o whea lawa le lotu e lotu ai, ia e
whaataro whatu ma molmole atu alo whaanga o tātou titai Master William Papu ma Vaotuua ia atu tu uma o esa tātou ngā lue ia awale ma whain tātou te maua se mawhitanga a whau maua maile nei po klama whaataro whatu mole atu alo whaanga o tātou maluenga wao e misia o tu uma o esa tātou tau whaatasi i le amatanga le nenga wela tātou tunu pelo Samoa ia anga leile tumu e ilan whaamdianga tātou whafonga i lana whionga ia i le tā nei o la whea tātou talo o mātou tamae o le langi no whaatali lo ainga o la whanau la so whina ngaro mo mātou i nei Sapati wala mai la o whionga ia o mātou o le anganga Paia e se ilofa Paia atu whalau Terina lo la mana i whina ngaro mo mātou noto o whionga ia i nei mawhaina tō sina pera mātou ai ate o Yesua na o lau whio mātou te o lai nei te amara mātou whaalongo se waenga o lau whio i o lau whaina pa i ai whi awa te au nei nganga pa i ai whaalau tele lo mana le taua moni ma le wha maoni o whionga i nei a vea pia o le suri o mātou wai tāpasa ai le mātou sāwalinga mautino le wha moe moe si o le na aso e te whio mai ai ma vina e mātou umai lo manuia i le ola e whaau. Whaafta Yesu lo whaafonga ma lo te reina la mātou la au li nei te au. Pai mai no mea whena renga whaau aina e tusa lo rofa o no Yesu a mātou la au o mātou te tawa toi nei. Amen. Jesu mātenu ta upe sumatasi fa upe lo sumarmalo lo sumariva ma lo martoro sfunu o le a mea mamau ia po se tus faitau fo i mor feau fifia le nei tai ao o te faitauina na maten tau sumatasi lo sumarvalu fitala Yesu yo to mai a te au o to uma o e tingaina ma mafatia i avenga o a o foi e mano no ai o to si sila fo pelo sumariva mai famtalanga tus paia ia o to a moina la wamo mai o tau whaoa o ia tia o Yesu lea, awa o lea mamalu ma le loto maulano. O na maua lea e o tau, o le mano longa mo o tau anga. O weto sfuru, awa e ave mo fie la wako. O la o vela foi, e ma ia. O vaenga ia le fiampa ia le tuol fetara inga Yesu, o la mawhai o na avea se mau e Vaotuua iai, pe whaau au iai, se whiau Faapitoa mo Taito i le nei Sapati. O le sfiri le la Taito fisile te au nei, o le amo a Yesu. O le amo a Yesu. E manino le tuspa ia, o le Malumalu ma le loto maolalo, o le amo le ta ua i le tuspa ia. E leo se amo mamafa polpolonga, a o whamatala le tuspa ia, o le ola usustai, o le soifua tu ina atu. O se whaohao e mai Yesu, ina ia tātou usustai ai. Na whaingoale e Yesu o lana amo, e manatua le unoto i la aso i se utama a mao e whai maini a maa se ngaruenga ona umalea po lea mo ngā popo tulo Sapati ia o lai titi lava nofo lea whaila uamo ai tu o ai le popo e tasi loma ia ai tu le popo e tasi tua ia no uamo mai lea i se amonga e maa tele ia e whaila na amonga tele i lo ama fufau se o malosi fo i o matua e whaina o moina a mai se a monga mamafa ia ta ia ai li whapena o le tama tasi ar popo e luma tasi popo e tua na te ino le lava o lo malosi i le na teini o le pau lava lea o le mamafa o le monga e tau no wamo ai ia o lo wana unau na laino utango wha popo atu si popo e wha o popo atu si popo e o piu wha mamafa e venga te si wha pena mea o whaia e Yesu e tau mai Yesu lana amo
o lana amo e mama. Ae e mana o fori tangata ia, e fia faisa na amo mama fatu. O se amonga e mama fatu, lea rafu mai Yesu, ia outou amoina la uamo. O le amo Yesu, o le ola o sistai, o le soifua tuina atu. O na fai moina Yesu, ia outou amoina la uamo. O le amalu, ma le loto maunano. O le tasu sili, a isa foi ave ngofia. O le tani, a wae mama. A wae mama, ma whanga e reina, na ave ngofia. A wae mama. O la tato ai e le tau ni, a se whasoma i la whiampa i a le tua. O lona mafu, ama o la utula whiau tui whasoma o tato le tau ni. Amo ave ngofia. Po ole ave avinga mama. Wofa mai Yesu o lana amo, o lana whinangano mo lana whanau. Ia tātou amo lana amo a wai ave ngofie o te whaingoina o le 888 amo ave ngofie. Ia por AAM ave avinga mama. O le whamatalaga na te suia ma le whiafu i lea o te manao e whia whaasoa mo i tātou ni nei tai ao. O luina le no whi pese la la tulangina, o le pese au tū, o le pese Faapitoa, mo le whiau nei tai nei.
ia Yesu e le pona. Atonu o le focus atona o le vai ngalang tere na fe au pe na ngina ne vinga va ai ia Yesu e le pona. O le nao te lenga fe au fi fa so mo le ai ngole tu le tau nei. E Faapea o lau tala vai mo loa ngaka. E masana na tato Faapea antu o Yesu o i o le fo mai o le tino a toa malale ngaka. O tau ni la tato o i fo mai na o Yesu la le ngaka. Ai au mai le tala vai a Yesu ina ia malolo pe manuia ai o tato ngaka. Your prescription for your soul. O lau fui lea talabai, mo loa nganga ina ia malolo, e te taulaga la, o na tātou o i le fō mai i la rea nganga, ina ia au mai le talabai lea, moi tātou, ina ia malolo, pe manui ai o tātou nganga. O lau te lema nā fi au le tau nei, o lau talabai, molo nganga. Amo ave ngofie. O le ale tarawai, o le triple A. Amo ave ngofie. Po o le ave o ave na mama. O na maua le o tō, o le manolonga, o tō nganga. Le tarawai mo tō nganga. Si sila whaktaranga le apostolo, e winga i le vaenga le ua o le nganga. Loko nito lam tau pe whalfo pi sumulono. O le mea le mātou te le whaavaiwai ai. Awa e ui lava ina tau au ina umara mātou ta ngatai whafo. Ua whafo wina le i te tonu i le aso ma le aso. Le nganga tangata, le tangata i te tonu. I le vaai o tangata i te tonu po le nganga tangata e malo loma manuia e le whaavaiwai. E oina tau au ina umar tangata i whafo. Le tino. Ai whafo wina le i tonu i le aso ma le aso. Si sila le se sema rai whao pui sumar fitu. O le wa aina tangata i tonu pe au ina malo lo le agaga. Le tangata i tonu. Whai maila na apostolo. A wāro mātou puapua ngā māmasangia ma le wawe mawai. Po a puapua ngā, e tau wati tangata i whafo, ai fua tangata i tonu e māmasangia ma wawe mawai. Ai tupu mai e mātou le manuia ma mawha e matua silsile se lava ma le whaavavau. Le manuia nā leo Sauniga le atua mo lana whanau whaafonga le whakustuman wāna. O lo mātou le mana tunatu i mea o aia. Tangata i whafo. Au tangata i tutonu. Au mea le vaia e vaai tangata i tutonu i mea le vaia. Lona se senga. Au au mea o vaia e mata maia. Au tangata i tutonu le nganga tangata pe au na maro lolo na nganga. O mea le vaia e vaia i mana i loa. E faa mawawia. Whafonga. I le fsili o te mnae, tai iei vai mua mua o whiau le tau nei, o le fsili, e mo ai le amo o Yesu. O leo tātou manino nei, o le amo le tau o Yesu, o le soifua ngā usustai, lo la tuinatu. O le ala namo, o le anga maluma le loto maunala, o fsili nei fsili ai, vai mua mua o whiau, e mo ai le amo a Yesu. Si sila mateu le matau pe sumatasi o fau pelu sumalvanu. Fai mai Yesu i au tō mai a tau. O e lewara o Yesu o mai. O au tō uma o e ua tingaina. Ma mawhatia i a vera. O a o fo o Yesu e malolo ai. E mo ai la le amo Yesu. Mo mua vai mo mua le whiawar tau nei. Mo le ua tingaina. Ma mawhatia lona nganga. Ia venga mamafa ai fia malolo. O tangata walangona wa fia malolo mai i lui tau po a venga mamafa ia walangona le tinga ina
Ma le mafatia o lona nganga. A o ia fia maua se mapusanga, o ia fia maua se marolo, mai avenga mamafa. O lo tau ave le nganga, po le vaenga le mafau le tangata, le efeso ta iai ma le nganga o le atua. Roma tau pe valfo po sumalono e mori mau mai le nganga o le atua, i le nganga le tangata i tutonu. Le tangata na, le whamefo po sumalfa, Roma tau pe vanu, o e taitaina i le nganga o le atua, o atali ma fino le atua. O lono inga, o atali ma fino le atua, o e wala ngona le tinga ina mana mafatia. O lona nganga ia venga mamafa. Le ala tātou aia i mea mamafa ia mafatia i nganga. Awa ia la ngona lona fia manolo ma lona fia mapu. E te le maua la i le lotu. Ai te maua ia Yesu. Le mano longa leo le nganga le tangata i te tonu. E fia whawina i le aso ma le aso. E ui puapua ngā a whai mai tangata i te tonu le nganga pia o le manolo. E mama sangia. E vape mabai. Awa mawai antu i le maruia mamafa e matua sisiri ese ma le whawawau. O le tangata i maruia mamano lolo na nganga leo palawina e le atua i o tō mai a tia. E mo aila le amo le a Yesu. E mo le tangata ui ala ngona lona fia maro loma lona fia mapu o lona nganga le mafuta i le atua. I mafutianga ma ti ngā o na soifua. O ai tangata ia. Si Sila ni mafuanga rei whai mai la fionga le atua mama. E pelo sumanua whamua o re nei. O tātou lo wa ngai e Faapitoa o e mata mai. E whapea o na toa tere. I nā tātou tu e seia o mea mamafa. Mamafa i a nganga. I nā tātou e seia o mea mamafa. O ma ato ma rea sala. E whaalawe lawe mo fiai tātou. E a tātou tau whetuli marono sai. I le ala tamu o yo tātou luma. Tu ese mea mamafa uma. Atoa ma rea sala. E whaalawe lawe mo fiai. O pelua. Mai ai a tātou wawa ai atu. Ia Yesu o le na te ina. Ma le na te wha ato to ina le wha tuatua. O le na on sai le sa tau na wha tau wa ia te maa. O no le ori sa tu i o no luma o nofu fo o le tu tau ma tau. O le no whani o le tua wa ai ia Yesu. O ia i le pona. Whai mai la whionga le tua. E peole me tau pe lima fo pe varo wa o ia lava e ui lava o ia o le amo le tua a me sa ti ngai o ia na o inai o ia i o sustai o na mea ila o Yesu fo pe iwa le peole me tau pe lima ma tupunga o le ola fa va o ia ila to uma o e o sustai o e na tu ina atu na lato filfili lato te amo ina le amo Yesu ina walangona na mafutia o le amama mai mea mamafauma re fumana apostolo ia tu eserola mea mamafauma. Atoa mare anga sala e whaalawe lawe mo fiai. O mea iau o matua mamafa tau aveina e lea ngamar tangata na wala ulia leo Yesu. O lana whanau iau tō mai a tia. O tō uma o e tinga aina mamafatia e vena. Si Sila whamtalaga tuspaia i le whataoto lea na matau pe e lua sumafitu alon whau pe tolu. E mamafa maa. E mamafa fo ilo noni. Ao le ita o le pane e sili o na mamafa lea ia mea ilua. E ui e mamafa maa. E mamafa fo ilo noni. A mai le pota Solomona upoletua. Ao le ita o le vale. E sili o na mamafa lea ia mea uma. E te apostolo, lua Timote tolfo pe sumalona ma sumalfitu. O tuspa iau malama mai le ngā le atu e a ngāia o a i whaatonu. Whaapoto ai. O ai whaapoto ai. Whai pu sumalfitu whai mai e poto e tangata o le atua. To sifio tuspa ia, e uila wale whanau no ingo le langi.
ia vertus Paia o le suri o vai malama ia le Sapati whanau le tua. Au tira tangata i vasa. E malama le ala. Wai lora kumone le tua. A e se ala e whasanga i le fiu sustai. E le fiu savani malama tus Paia. E fiu langa lai whai tau tus Paia. Ai le poto. E oha i whatonu. Ai le poto. Ma fuanga na e iei le teltonunga le tātua tuku o Samoa. Walau vinu Samoa i nei upu, o Samoa wao ai le tala lelei. Ai le o mawhai. Ora sui ai le soifuanga o tangata o le atunu wao ai le tala lelei. E alu le loto tama, e alu me tuspoia. Telo teime alu me tuspoia tau na whaafo moina na. E whaafo linga mai o stangata loto. Ai alu atu foi tu atu tuspoia moe. Te sau ai atu foi o le mea atas. No le na ita, a ita le ita vale. Ma whaamana e uife me wao le tala le Samoa. A le sauanga i o tina. Ita lava fasia, tere tina, o mai mauro soifua, fasiotti o tamalotu. O telefana. Ua, o lava i matua, o le saunga le muai, le tamau, o le saunga le muai whanau, i winga mami o ngā Matagaluega. Whai mai mo le maula o tustala Samoa lau Free News. O mai tawina pea, le tupu pea. O le au soli tu la fono. I Samoa. Mafuanga na i wharefamasino e tutumu ia so uma whamsinoa. Na na whamaonia o so tulafono wa tutumu ai ma whare pui pui. Au la tunu whai mai wawai ni tala le o la tunu lotu. O te taritono o la tunu lotu lo tātua tunu ai le o se atunu o kewisiano. Na na oi ala langa le rie. Ai mani upo Yesu luka ono fasu mole ono. Se ale mea to join lotu ma alanga le ri ai tu tine fai me o te fai tu ai. Le atunu fai mai wa ai le tala le le. E ai na fio pa ia le tua. Ai le ma fai na aina, le tus pa ia la e ui la mala a fina le tua wa ma tanga tuma. Ai e le a matus pa ia mo tanga tuma. Te le tanga tana no e fa fu mo ile no tu. Ai le whaalongo ma leo sustai, e le fisa vali le maramalama le ala, le afio pa ia le atua e la whaisalamo. Tus pa ia o le suru le o vai, ma le maramalama i o wanga. Le joma tus pa ia a e ita, au ai te anga salai. Ina ni te wa e ita le vali. Whawhena le asala, au ane i moto le la, o ita pea. Stei me, te itai i le tina, o le aino, o e le ortama. Mai tala tuspo ia te no foi lano fa ngisi na ita. Awane ngoto le la o ita pea. E fiste me ita tina wa tu ata lu nga ba tia ta mara ai. Ia wa sungi to Malaysia na ai. Ia pe ita foi tu le lotu ai. O le ita le vale fe mai tuspo ia. E te tauna tu ese me mama fa uma ato marasa. E ui era mamafora maa, mamafa fo leo neone. Ai fua e le atua fa mai, ai sile e lava, o le ita, ale vale, lona mamafa. Le amasala, au ese, langa e mai ai mato ilalo ai le ngaka tangata. Sisile yoane valu fa pa tusu mufalu po Yesu. Tali atu Yesu ya te ilato. E mone atu fai atu ia te utou, o se fai ana sala, o le polonga lea o le amasala. Ua fai le amasala mona matai. Ai fai le tangata e fia le amasala, ma polonga. Le tiara ta ua le katia ta o pe lima ala fa mua e ai le meta o le amo o le polonga. O ai le tangata lea, o le tangata e fia le amasala. E alu lotu, ai fia ai le amasala. Fai mai tu spaia, o le fai le amasala lo pura Yesu. E o le polonga e fai le amasala mona matai. Ai o ia o le polonga o le amasala. Le tiara mai na apostolo,
ia tātou tu ese mea mamafa uma a toa mareanga sala e whaalave lave ngofia ai o le ita, o le loto leanga, o le lotoa o ame uma e whaina ai le soifua mo le ola whareanganga na walawina leo Yesu o to uma o e tinga aina mamafatia le soifuanga le anganga lea mafatia ia venga le anga le sala o mai atia lono inga na au ila to o e mafatia au ila to o la lava e a vea le anga sala o se mea somalie whainga tātere na e te leina na upore atua le anga o nau matu ina nau lo lonto i le anga sala e va mavai ar tamata i tutonu lea whai mana apostolo e whawhawina i le aso ma le aso loko nita na tau pe whawha o pisuma le ono e ili whawhawunga o le mana o le anganga pa ia o le atua na maile le atua o le whiau tu e se uma mea mamafa uma ma le anga sala e wha lave ngofi ai sui lo matai aua ne toi matai i le anga sala ilo ora tele tanga te notu le kalesia sfisa mo totas ai fa polonga lava le tapa e fa polonga le awa e fa polonga lava ile tau mafa i me ino sia o wala tus paia e lua me ale ne me tau mafa o me ino sia e leise me tau mafa ino sia ai tele tanga tau la ye to fiwa lo notu ai fa polonga lava ile tau mafa i me ino sia e pe o vai su o le pua o le maso ia po la lava mea e te sirefia i le fitau i martapula o le marmangare tua mai le Yesu a e la mona lo wa tinga ina maftia lo nganga i mea mamafa ia ia moina la wano o te amatu ia te oe o le tarawai e mawhaina marolo ai loa nganga ma tātou nganga. Si Sila whamtaranga tispaia. Le Roma na mta upe ondo alon whaumuamua, ma alon whaupelua. Whai mai whamtaranga la apostol, o le nei siasa tātou upu. Tātou te nofo pia i nanga sala ina i whaatere nofu tu no le tua. Tātou nofo i pia nanga sala. Tātou te la ngona le tinga aina ma mawhati o lo tātou wala whareanganga, ona wa afianga nanga sala. Lasa tātou upu, tātou lo lotu pea, ai tātou tenu nofo e pea ma whaile ang sala. Se whaatene ile loftu noa le tua. Whai maile tane la apostolo, whaupelua. Aua nei whapea. Oi tātou ua oti ila le ang sala. Tangata le umawhatia matinga ina le avenga o le ang sala. Oi tātou ua oti ila le ang sala. Pe whape whion tātou uona pea. Wa tātou iloa, o le onti o le tutongi lea o le sala. E le taulang tātou nofo e pēra sala a wao lo rai unga rango le onti. E le whaatele inai fo i le loftu noa o le atua. Whai mai la apostolo, aua nei whapea. Ngana i leni, mai a konanti o lau inga, se o se mea valea le tu inga mea. Tātou te loa te onti le sala, ai tātou nofo e pēra. O se te nunga va lea le tu ngata tu. Ma fa mara fionga le tua. Ia tu ese mea mamafa uma. A toa mareanga sala e fa lave ngofia ai. Ma mai maonti ai. Le soifua ma le ona fare. Fa fonga fa po suma lua Roma ne mta po ono. O le nei. Awa ni malo le sala i o tu tino ma vale. O lo to nga wa ia i ona tu ina nau. Awa nei Malumalu la ngasala. Ona wa tātou ngā wanga ia i tu ina nau ngā la ngasala e oti ai. Whaafonga whaupasumato. Awa fo ina i tu nātou o tau tino i la ngasala e whai mau penga rāmeo le anga. Ai o tau tino nātou o tau i le tua e pei o e ua ola na i e wati. Mai e tu nātou o tau tino i le tua e whai mau penga a rāmeo tonu. Aisia. Si Sila fa po sumalono Roma lava na mta po to te leilo e o le to te tina atu iai o to e fai ma ona e ana iai o ana o ona o to te ana iai
po le amasala e o ioti, po le ana e o ai. Ila me to. O le nei. Au ato te tuina atu au to e whai mau au na. Arang sala. Lono winga wo whai le amasala mo matai. Ai polonga i ta ua. Wa ta au na i le matai e mo le amasala. Ba wha mana apostolo. Tatu te lero nofo pe le amasala. O tatu lolo na tau i o lonti. Hape fion tatu nofo pe ai. Sui o tatu matai. Ina ia malo lo tatu ngaba. Tuinatu tatu i le atua. Malawina Yesu iau tau wamo ina la wamo. Amo ame ngofie. Ame le venga ma Yesu. Ame se mea mama fauma. Mare anga sala e awane i whaita tau mapolonga la sala. Mo pete el falfo mo malua. Le nei wa tinga ia Kristo le tino o sui o tātou. Ia whai ai ma au penga ia te tofu i le lava loto. Awa o le wa tinga i le tino. Wa tu e ia le amasala o sui o na matai. Ina i le teu sistai o ia i tui nau o tangata. I ona tau sanga wa te toi le tino. Ai au sistai i le fina ngano o le atua. Tangata wa tu e ia le amasala. Whai mai o leo wa ti ngai ni tino o tu e ia le amasala. Wa le toi sistai o ia i tui na nau. Wa sui lo na matai wa le toi whapronga ina le matai le anga o le amasala. O lo na tau e roti. A o le tangata o le atua. Wa la ngona le ti ngai ina ma le mawhitia. E fia mapu fia mano lo. Lona nganga mai avenga ma mafo na nau o le amasala. Whetala Yesu. I o toa mai e tau. Amo, le amo ave ngofie. O le tala vai a Yesu, e malo lo ma manuia ai le sui fuma le ola, wha le anganga o le tangata. Whatau te nusumare su tolu, o le o fiufilo su tula fono, lang sala lea, e le manuia o ia. A le o whaali malafo ina, e alo famia o ia, wei la le tua. Moia ne mo fo puiva fai tato te faali a tato sala e fa mangalo ngalo ngan tau pe tolu lo fo pe to sumarvano na sal moia ma ye tai tasi pa seina mo fa mangarino o to sala na mo le to le me foi fu mai o le nganga pa ia o le tua we la wala le tua e suia ile matai o ne tato to no polonga I tu na wala sala tato joti ai ma fu ngara fe mai ai la fionga le tua. O tātou tangata I tonu lea ngawar tangata. E whafo wina I lea aso ma le aso. Wa sui lo na matai. Wa whiriwhire la whai la masala wa mai auti ai. Walauna lea tua. Wharinga sumaru fo pe wha. O whalonga fo I le tasi. Leo mai le langi whape mai lo nu ue. Tangata o lea tua. I o tau e asa I a teia. I nei whatasia o tau I ana masala. Ina nei tō sia fo o tō I ona mana. We ei mana to sa o le atua. Alwala o lofa le atua I o ese mai ai. O ese mai tu na nau o langa. O ese mai ai le amasala. Ina nei whata sia tātou I ana sala. Tō sia le tātou I mana o le tō sa o le atua. Le alofa le atua. Wa mai ai o le whiau. O tō uma o e tinga ina maftia vela. Tangata usalamo. Whiriwhiri e usustai tu natu le ola a toa I le atua. E usustai upo le atua. O sili e whapewhea rana whai. Whapewhea na amo. Le amo ave mo fie Yesu. Si sile whaktaranga tuspai. Ma te sutasi nusumlewa. Ia o tau amo ina la amo. Whawhea whai. Whawhea na amo. Ia o tau wha o ia tiao. Awa o le anga malu. Ma le lota maulalu. O na moare o tō le marolonga mō tō nganga. Whawhena whai, whaoha o ia Yesu. Mai tuspia Britania, ia e a oma ia Yesu, learn of me. O le a oma na Yesu, e le graduate mai e tātou. E le whao mai e tātou.
Te pila wa te tono lolo tui whale ta mama tina ma whanau. Ni wei te ingo na maloso tu na naunga ma maloso ra sala, ma maloso fili. E alai ona whaau mai whanau mai te tono ainga. O toi fiu ta mama tina whaatonu, a o whai ana loto le atali I mara fine. Wa whai a ia na whaunga. E ma whai na a ongari University o Laulagi. Mawalo whai longa, o nai whaau mai aia. A o le a onga nei te tono loto I whale o Matua ma whanau, le ba Matua whanau. O na ma losi o langsala. Wa laina whaau whanau, te sa iliatu ta mama tina. Wa e sere mea mane o langa o ai ia o ia ta mama tina. Tu sifia fa penare a onga le a Yesu. Le tato te mai ai le tarvaina Yesu mo le manuia o tatonga. E le te tau na wha tato wha au mai ai. Si o ana se o te ai, tato te learn mai pia ma a onga mai pia I le a onga le na Yesu. Ma Yesu wha awa o mai a tau. Fa whai. Whai le anga malu ma le loto mawalano. Taitai Yesu ma Terina ma Faapitoa ampia e loto maulano. Awa o la tau le malo le langi. Faapitoa. Amuia e anga malu. Awa e whai ma la tau le tofi le nu. O le tangata loto mawalano ma le tangata anga malu. No te whaaftaia u le tua no uola mai I se tama. E tere tangata la to te whaiweina o se tangata e anga malu tere. Ia lotua a le tama no whanau mai ai. Tano no uola mai. O tere wa aia ua misa lo tama masisi. Pe o te whaalogo fui whape mai e ita sisi. Tono le kalesia e le misa mas tangata le loto. Te tono loto I whanau na ainga e le misa stangata, e le wha maurua, e anga malu e loto mawalaro. Na oa o mai aila, e o mai lawa I le so, wa ta oto nei si o ta mau matua soifua. O le mawhailo na maa loso na tue tau tala mai e tau, ma toi awa o mai a. A o lai lawa o te tu mau ai te tono le a onga le na. O te rei wha au mai lawa le a onga le o te alu e semro ta mau lo tina. Wa maku mai lama mau tia sa ia sautina au te manatua I lana sasa o te whaia pēra o whamatalaga o lo tina e te iroa o te whaigoina e nei pi ala na tuspasi I mero sasa e ia te minuma po le a lava to inga tangata matua e whaiama to a inga e whaitei tō rua nei o tuafi ne whasia aia ona o matua o te whaigoina e le I pili tu spasi e fa so la toa sas o tfa taila o no tina le leo na sasa sa fa ngata te le ina ilaso fa mai fa pe nei te mai te isa sa to senta sa fa ngata no te ina o le so fa taila sasa fa taila te mama le onga o te va ai Yesu yo o ha o le malumalu lo te malumalu a tfa taila Yesu o no se o te mana I au mai o va ai ti ai le malu ma loto mawalano. A tono te le maua. Au te le whaau mai lava le matua aina. E te tau lava no nofo I lava ma o manatua loto I whale ai. Te whaiti se o whara. Tu sa poda o matua loto mau maniu lo tina. Au te le whaina whaamaro ina le aonga. O wa ai e le loto amalu ma loto mawalano. Li tiofe mai lo por apostolo Roma le ta o sulua fo Faapitoa. Awa o le lofu tu noa o tu ina mai ai tiau. O te whai atu ai te tu ma awar fa asiri le manato se tasi me o tau na manatu ai. Ia ma le manatu. Tangatai. So tamai ma te le manatu. Sangata tan mo fia fa to ai ma ia ma nei fo na. A fai fono e lo stangata si pe ai so na leo. Te le fa longa ai fono. A tangata ma manatu ina te mo ai te le. O tangata e se fai manatu mamafa. A o nei na fa to so lo mai se manatu e le fa peta te fai atu ona
ona o se whapeo se loto leanga, ia sauno ia, na whai. Ai sauno mai, o le matua loto leanga. O le matua mawhai whātua so loa ni o na manatu. Le walai tau wa aini upu e tau a whei ai, le mawhara manatu rai sa. Tu sa la tau ai whātai whono. E pe o se tangata e whatua, oso mai lalo, la vai whafo mai le whatua satani, sau nofo mai whono, whai mai loma manatu mawha, e le whapeta te whai atu no se loto leanga, ia la whai sau no, ai sau aritala, o le matua loto leanga. Li tau whapitus whaia, ave ese, mea mawha uma a tō mare sana, aia mare manatu, amu ia e a manu, wa e whai mo la tau le tofi, amu ia lo te mawalalo, awa e o la tau le maa no le laki. Si sila whaptaranga la apostolo, whipe lua le whaupu e toro. Awa nei whaia se me tasi marifina o wale, me na ita le ita le wale, ma le mita fua, ai tai tasi o tau ma manatu ma loto maulalo, wa siri ni su uma ya ti ya tau silfia. Whaingatana maua tangata whape, e ele manatu ma walalo, wa siri ni su uma. O tangata e mara manatu. Te mantua sasi o saudoanga, a tambai malo lomo na malo o blang mau mai te sa. Sungai paski tio. Awale anu maamo forisi. To si fio tela no tangata loto. E anu maamo amo resi a Yesu. E anu le sawa no wita ya pai mara fai. O le mena tau le amo. O no ofisili ya paski tio no sione. O le ala winga o le amo. O le anu e Yesu maamo resi tangata. Ma e talu foi a Yesu e talu lote e fua fai tana o resi. E te ita foi resi mena tau le anu ya Yesu. E anu maamo resi le tala me Yesu lai awa. O te amo fo resi. Ai amo la wamo. Fataitai a Yesu le amalu ma le loto mawalalo. Ia manatu ma le loto mawalalo. Ua siri ni si uma. Vala awa vala wina e le tua. Le tangata le ainga le tua. O to umo e tinga ina maftia vera. I o to mai e tia. I o to amo ina la wamo. Awala wamo e mama ia. O la wa venga foi e ave mofi. Faapitoa matus Paia. Ia manatu ma loto ma e siri ni su. Fa ole na mai Yesu. Mo mo pete lua no smatas. Wan malawina o to ono le lama mea. Wan tinga ina kiriso su o to. Ina mai ai ia fa o mo to. Ina ia o to muni atu iona tulaga a o mana mai Yesu. Au le fa'au mai ai. I se tātou e lotu e fa'au e le tō lotu. Fai no tofi e te inga e ita fa'au e tō ea. Fai le seu lotu. Ola e, atu matua le lotu. Ai matua e poto tau tuitui nei matua e te lotu. Pe atu e tau whanoi nei matua i le telo whanau te tau le lotu. Atu tono si seo manga ora inga matua whanau. Whanau i le te tauna e whau mai ai, e te tū maua i le whatonunga ma le ao inga, whatonunga o mai ai o matua. Io ane surua lusu marwhai, mone te wheati e te tō, a whai ai le pa ure whore, seito le ele ma para ai, e tū maupea o le metas. Leo langa le paptisa manu, saua le soifua maora ma le lotu, e o mai le so, o se furu fia te sama lotu, tu mau me tasi sia ele pa le fua le fatu le forsaito ma pala e fa penare tangata e tau noti ka te lua lo sfuru le te ola wa pala fatu awa fa ele pala ele ma fa ona fua mai se la ofo ai a fa pala ma Yesu ona fua mai lea i fua e tele. O le tangata o sui o do laga. Wa maua le maro longa lo na banga. O le unga manuia, ma amun muna le whi awar taunei. E maro lo a gaga.
Si Sila ya Yesu na wei mate suta sinu sumariba. Yo joa mo ina la wamo. Ma yo jo fa o ya cha wa ule ang maluma lo to maulalo. Ona mawale o jo re malo longa mo jo nganga. Ma fa na mai Yesu la taravai. E te alu ya Yesu fo mai o nganga. Fa mai o Yesu. O to uma e tinga ina maftia vena. Sau ya cha. A onga mai la wa. Fa fai. Amo la wamo. Awala wamo. E ave mo fie. O la wavenga fo e mama ia. Lo tara vai na. Ina ia manuia ai. Lo soi fo mo la ola fa de nganga. E manuia fo e lo nganga. Mau tino la fa mai ko Yesu. Ai fa tai mai tau fa o mai tau. A o mai la wa o ma. Awa te wa me fa au. Saura lotu Sapati uma elo fata stasi Sapati. Pe sia saura lotu. A saura aonga pea ile lotu ile Sapati. Aonga mai Yesu mana fio pe ile tua. Le pumoni. Tangata i tono. Ele reita. Reita la vale. Ona tuua le ngaluenga tuua le pumoni la fa ile pumoni le tua. Firifire no foi la wala sala. Mana te fa te lo futu no le tua. Ele manuia la tatoga. Ai maua le malo longa tatoga. Pe a fai tato te fa o ha Yesu. Mau tino la. O le unga manuia. Tato te maua le malo longa o tatoga. Nga sisi le tolu yoane o pelua. Le pele ye manuia I me uma. Ma ia e malolo fa pei ona manuia o lo nga to sifia e ala na e manuia e meo lo langa nei ma be ila nga pe a fai manuia pe mano lo nga oi mo e mano lo nga o tatoa o Yesu ma fora mo Yesu ma te su mo ko su man valu awa to te mata o e fano ai na pe o te na tino ai to mata o ile fano ile tino a toa Malega o Yesu lea. Ai na ia manuia tino manuia la lea. Mari ku Yesu. Le pele ia manuia me o mama ia marolo. Fa pei ona manuia o lo nga e fa la o lango de manuia o tangata I tono. Tangata I fa fo o ti ma vai. E vai fo e vai me e ma vai. E vai me vai. Ar tangata I tono e vai me le vai. Ai mai ia nganga na te loa. Fiso tai mai ia mana le nganga po io le atua. E te ina le nganga po io le atua. E fe mor ma wai le nganga o le atua ma lona nganga. Le tangata I tono. Ai sa tangata e maro lo. I le whau mai a Yesu mana na onga. Tu maua I le lotu. Tu maua pumoni le atua. E le o tangata aita. Ona whau ulo lea le toi lotu lisma yaso. Tangata I tono whau mai tono rona inga. Au whara o mai e ti le whau mai. Ai ti tu mau e lama. Mafutanga whanau e ustai I matua. Whapenare whamre atua. Tu mau le whawhinga I mare atua. E pere ono, arwha pe suriva man wasfuru. Wa I tātou le nā wha moe ngai peo se taulo le ngaka. Le wha moe a Yesu. Wa peo se taulo le ngaka. E le matosina ma ua mausali e o foi te tonu I tala ato le ia pui. O pero sfulo le mea ua fio atu ai Yesu. O le mua atu mo tato. Ua fai o ia ma fai tala sili e whawao. E winga whaatasi ma meksa teko. Whamoe I tala ato le ia pui. O le mea ua fio atu ai Yesu. E mua mo oi mau. E mua atu mo le SISDAC. O e rato te tu maura pumonia le atua. O e wha marsia e mano le ngampu le atua. O rato tangata I te tonu e wha fowina I le aso le aso. E le wa aipua ngana tangi lea. A wa fua I le na fua. E mama sangia e vame vai. O le tangata wa maro lolo na nganga. O le tangata e tu mau le a o mai a Yesu. Ma le upumone a Yesu. Se i o lava I le aso, e uru fale atu ai,
I le mea ua fio atua Iesu. Mai le afionga le atua o le ua mua moatu mo i tatou. Le wha moe moe ngana. O i tatou, ka le sias fitu sa mo tuatas. Tatou wha moe moe ngai le ngata e tunga mau. Ai ai Iesu o tatou mautinoa. O iai lo tatou wha moe moe i tala ato le tunga mau mo le oti. E leo na le lotu. E leo na le tofi, e leo na le whaifi au. E leo na oa, e leo na le tamaa ainga. E leo na le mamalu e mata le tunga mau. Ai ona o Iesu a wawa na o Iesu tatou te olai. O leo a mua mua atu mo oe ma. I le aso e fio mai ai. Ma vena i tatou manuia o ia Sauniga i le ola e whaua. O lau tarawai na. Mora soifua ma le ola whareanga. Amo ave mo fie. Pole ave o avenga mama. Si o le aso e fio mai a Iesu. Au e tu mau pe i te tono lo pumoni e tu. E te lei whau lama. Whatu a tatu whau i le urufale atu le manuia i ola e whau lo whetara Iesu. Au na lele ia ma whamau. I nā urufale maia i le fio lori. I le ola e whau. Tatou tumatai le nā tai au. E a fia mai a Iesu. Ma vena i tatou loruia i le ola e whao mau. Lo mātou tamai o i le langi. Whaftai le walau lia we walau ina i mātou. O e o tinga ina mu mawhati e. I a venga o le Avasou. Vai mātou i lano ai. Lo mātou wola whare nganga a o le tau nei. O e ofo ina mai mo i mātou o lau whanau. O le tarawai, mātou te tarawai mai ai lau fio, mā onga mai le a onga lau fio. E le mawhai o na mātou whaau mai ai. Se i o le na aso, e te a fio mai ai.
Ma vena ai mātou manuia i ola e whaapau lea lea. Mātou i whaafitai i lea tua. Ona oi e mātou e walauia ai. Ia mātou a moina lau amo e ave ngofi e. Pe tau ave lea venga awa o lau a venga e mamaia. Ine mātou wola ai se o langa mama. Whaapai ina ai le soifua mora mātou wola whare ngā. Ia tu mauna mātou tapula ia le manue lue. O awha whita auri o awha ingetai wha. Maumanu mai le soifua mora mātou wola. Le ie wha mora mone. Ia tā ofi mawina i mātou i lona mamana. Si ole na ase te whiuma iai. Mai walawina i mātou au auna lei mara wha maoni. E uru whare atu i lo manuia i lola e wha. Whaafitai lau tuspo ia mara wha awea mai mo i mātou. I lo lau suafa i a sua mātou mara au mo mātou whaafitai e toine. Amen.